بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ХӀанз вай Ӏобелгалдергда сага керда бер даьчул тӀехьагӀа, цхьадер кӀаьнк вале а, йиӀиг яле а, цига суннат долаш дола белхаш, из бер Ӏодаьча дийнахьа денз царна хьа, из Ӏодаьча минута денз царна хьа, бусалба дино дича бакъахьа да, дар суннат да яхаш йола белхаш малагӀдараш да. Эггара хьалха из бер Ӏо а даь, хьаийца, цунга хьожаш боахкаш бола нах, къоабилах оал цох, лор яле а, медсестра яле а, кхыйола кхалсаг яле а, цо хьаийца, хьацӀендаь Ӏомадаллингехьа, эггара хьалха цунна лергеча ламаза кхайкар суннат да. Азан дешар оал вай цох. КӀаьнк из вале а, йиӀиг из дале а, бе дац. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: من ولد له مولود فأذن له في أذنه اليمنى وأقام في اليسرى لم تضره أم الصبيان. أم الصبيان. Бер шийна Ӏодаьчул тӀехьагӀа аьтта лергеча азан дийша, аьрда лергеча цунна къамат дича, Умму Сибьян оал цох, дӀа бераш цхьацца лазар тохаш, цунна тӀехьа ухаш дола жин да из, табиӀат оал цох, цо цунна хӀама дергдац. Эггара йоккхагӀа йола бӀаьловс, эггара доккхагӀа дола жай, лечени оал вай цох тӀаккха. ТӀаккха цу бера жино хӀама дергдац тӀаккха. Из Даьла Элчан къамаьл да, صلى الله عليه وآله وسلم, дӀа Хьафиз ибн Сунни яхачо цо даь жай да, عمل اليوم والليلة аьнна. Бусалба саго ден-бус дӀабахьа безаш бола никъ малагӀа бар ба аьнна. Цу чу заглавие: باب ما يعمل بالولد إذا ولد аьнна, иштта ер хьадис хьадоаладаьд цо. ТӀаккха кхы а имам Тирмизичо а, имам Абу Давуда а хьадийца да ер къамаьл, бер Ӏодаьчул тӀехьагӀа царна лергеча ламаза кхайкар суннат хилар аьнна. Аз хӀана дувц? ДӀа къайлагӀа долаш цхьа иштта редкий суннат дац ер, массанена довзаш, общий леладеш дола суннат да ер, цӀи тиллар санна чӀоагӀа важно долаш. Кхы а пайхамаро ше, صلى الله عليه وآله وسلم, цун йоӀо ФатӀимату Хьусен ваьча хана, цун лергеча ламаза кхайкав, къамат дийшад. Кхы а цхьаькха хьикмат да цун, из фуд, эггара хьалха дунен чу из хьачувоалача хана, цунна дӀахозаш дола хӀама тавхьид: الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Уж дешаш эггара хьалха цун лергеча дӀачуоттаду Ӏа. Из оагӀув я цига. Кхы а Суратул-Ихлас дешар суннат да кхозза, аьтта лергеча кхозза Суратул-Ихлас дешар суннат да, аьрда лергеча кхозза إنا أنزلناه дешар суннат да аьннад дуккхача Ӏаламнаха. Хийла, хӀанз иштта из болх баьчул тӀехьагӀа, из кӀаьнк вале а, йиӀиг яле а, зина дарах лоралургва аьнна къамаьл доагӀа. Пайхамара цӀерагӀа къамаьл дагӀац цох. Ну, цу Ӏаламнаха мишта йоах, Даьла, из Суратул-Ихласи, إنا أنزلناه-и шарӀано дуккхача метташка деша аьнна, хьона дӀаоттадаь долаш дола сурат ма дий, по три раза повторять деш. ХӀана аьлча إنا أنزلناه ламаз мел эцача хана кхозза дешар суннат да хьона. ХӀара ламаза тӀехьа цкъаза дешар суннат да хьона. Кхозза дешар дикагӀа да, хӀара ламаза тӀехьа Ихлас кхозза дешар, Ӏовужача хана кхозза дешар суннат да хьона. ТӀаккха цу бера а кхозза из дешар суннат да. ТӀаккха цхьа дикагӀа йола хурма дикка ахьа а ахьа, цхьан дикача сагага, кхалсаг вале, маӀа саг вале, Ӏалам саг, пайхамара тӀехьенах саг, цхьа дика оамал йолаш, Даьла хьоахавара дика волаш вола саг, цунга зӀамига цун бага хурма тохийтар а, из чӀоагӀа бӀаьловс я. Пайхамаро ше леладаьд из, صلى الله عليه وآله وسلم, Элчан асхьабаша. ТӀаккха цӀонг дӀаяккхари, сумат вари, из а суннат да, из ворхӀлагӀча дийнахьа деш дикагӀа да. ЦӀонг Ӏомавингехьа дӀаяккхаш дикагӀа я. Ну, из шаккхе болх лорашка бутт. ХӀанз тахан заман чухь къаьстта Ӏаламнаха мишта йоах, цӀонг дӀаяккхари, сумат вари лорашка бутт вай, цу берий здоровьега хьежжа, сразу дӀаяккхаш дикагӀа да, ворхӀлагӀча дийнахьа дӀаяккхаш дикагӀа да, тӀехьатетташ дикагӀа да, оццарна хов из. ТӀаккха цӀонг-м сразу лораш дӀайоаккх. Цхьавар Цу хана суматаш дикагӀа долаш хул, цхьавар тӀехьагӀа веш дикагӀа долаш хул. Ну, ворхӀлагӀча дийнахьа из хьавича ловргдолаш, кхы опасность йолаш моттиг еце, лораш кхы хӀама а ца яхе, ворхӀлагӀча дийнахьа сумат вар дикагӀа да. Из ворхӀлагӀча дийнахьа цӀи тиллар суннат да. Ӏаваьча дийнахьа тилла мегаргья цӀи, ворхӀлагӀча дийнахьа тилла мегаргья, шаккхе хьадисаш хьадоагӀа цунгахьа. ТӀаккха из цхьатарра да, хӀанз вайцига дукхагӀа Ӏаваьча дийнахьа тилла езаш моттиг нийслу, тӀаккха Ӏомавенгахьа ший цӀи дӀатилла мара езац. ХӀана да, паспорт хӀама дӀаязде дезандаь, да, хьалха сенна доацаш, Ӏомавенгахьа цӀи дӀатиллар дика хул. ЦӀерашта юкъера эггара езагӀа йолаш йола цӀи Ӏабдуллахь, Ӏабдуррахьман яхаш йола цӀераш я. ХӀана аьлча пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «أحب الأسماء إلى الله تعالى عبد الله وعبد الرحمن». Имам Муслима дийца хьадис да из. АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола цӀераш Ӏабдуллахьи Ӏабдуррахьмани я шоана, йоах. ТӀаккха уж дӀаяьнначул тӀехьагӀа Даьла элчан цӀераш я Мухьаммад, Ахьмад, Махьмуд, Хьамид яхаш йола цӀераш я, уж эггара езагӀа я. Мухьаммад, Ахьмад эггара езагӀа я. Но амма бакъда, е кхыча къаман болаш бола нах бий, хӀанз вайцига, Ӏабдуллахь аьнна цӀи дӀатиллача, Ӏабдулла оал. Ӏабдуррахьман аьнна цӀи тиллача, Ӏабдрахьман оал. Мухьаммад аьнна цӀи тиллача, Мухьмад оал. ТӀаккха уж йизза цӀераш хилац. Цу моча метте эггара езагӀа йолаш йола цӀераш Ахьмад, Махьмуд, Хьамид яхаш йола цӀераш эггара езагӀа хул. Цул тӀехьагӀа дӀахо хьайоагӀаш йола Къуръан чу белгалбаь болаш бола пайхамараш бий, цар цӀераш: ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, Юсуф, Юнус, Яхья, Ӏийса, Муса, Закария, Якъуб, Юсуф, уж хьайоагӀаш йола Адам, Нухь. Вот, уж цӀераш эггара езагӀа хул. ТӀаккха элчан асхьабий цӀераш: Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏаьла, Хьасан, Хьусен, вот иштта хьайоагӀаш йола, вот иштта уж цӀераш. Кхалнаха эггара езагӀа яраш: Асият, Марьям, Хьавва, ФатӀима, Амина, Хадижа, Ӏаиша, Зайнаб, Рукъия. Вот уж пайхамара ноаной, истий, мехкарий, йижарий, Къуръан чу Дала Ӏойийца йолаш йола цӀераш, хӀана аьлча Хьавваи, Асияти, Марьями Къуръан чу Ӏойийца цӀерашта юкъера цӀераш ма йий. Вот уж цӀераш, Сара, ИбрахӀим пайхамара, Исхьакъ пайхамара нана, Мария, ХӀажар. Вот уж цӀераш: ХӀажар ИсмаӀил пайхамара нана я. Марият, ИбрахӀим яхаш кӀаьнк хиннав-кх пайхамара Ӏоваь, цун нана, пайхамара фусам-нана я. Иштта уж царех цӀераш езагӀа я, царех цӀераш дикагӀа я. ТӀаккха из Мухьаммад, Ахьмад аьнна шоай цӀи туллаш хана, ер тха даь хинна цӀи я, даь-даь цӀи хинна цӀи я аьнна ца туллаш, Даьла элчан цӀи яхаш тилла еза. Да, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏаьла тулла хайи, пайхамара асхьабий цӀераш яхаш техка еза. Хилий цхьан сога мишта туллац, да, тхоай даь-даь цӀи тилла воал со, веший цӀи тилла воал со, ца яхаш. Вай тхьовра Ӏа белгал мел яь йолаш йола, Къуръан чу Ӏа мел йоагӀаш йола цӀи, пайхамарий цӀи, иштта техка еза уж. ТӀаккха ворхӀлагӀча дийнахьа белгалдир-кх вай, сумат вар, нагахь лоалларгдале дезагӀа да. Корта дӀа а баьша кӀаьнк вале, йиӀиг яле, эза а эза, цогӀа масса грамм хул хьажа, цу грамм боараме дошо или дото. Ну, тахан мишта оал вай цох, ахча. Масса грамм дото хул хьажа, дошо хул хьажа а хьажа, вот цу боараме ахча дӀалу Ӏа. Нагахь санна дошо граммашца аьттув беце, дото граммашца даста-дасте ахча дӀалу Ӏа. Из суннат да официально. Тахан вайцига дошо дукхагӀа ма дий хьа, масала, дошо 100 тум, 1500 рублей, 200 тум хьатӀадоал хьа. А дото кӀезигагӀа да хьа. ТӀаккха дошо дӀадала таро йолчо дошо дӀадала деза. Цун мах бала беза. ТӀаккха а цига чӀоагӀа суннат дола хӀамашта юкъера хӀама да Ӏакъикъат дар. Ӏакъикъат дар, хӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «الغلام مرتهن بعقيقته، تذبح عنه يوم السابع، ويحلق رأسه ويسمى», аьнна, иштта хьадис хьадоагӀа имам Тирмизечо дийца. ТӀаккха е бер дий, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, ланкар дилла да, в залог яха маӀан долаш да-кх цун, Ӏакъикъат хьаде дезаш ворхӀлагӀча дийнахьа. Цхьаькха къамаьл хьадоагӀа, Имам Ахьмад ва из къамаьл дийцар. Дера, дази нанази ший бера Ӏакъикъа даь ца хуле, царна шафаӀат де пурам лургдац цунна аьнна да йоах къематдийнахьа аьнна, иштта къамаьл доагӀа. ТӀаккха из гӀурба дара хьикмат фуд аьнначул тӀехьагӀа кхы а Ӏаламнаха мишта йоах: «والحكمة فيها إظهار البشر والنعمة ونشر النسب», яхилга да из. Даьллахь, хьай гӀадвахарг дӀагучадаккхар, Дала хьайна даь долаш дола дика ниӀмата Ӏайха хам берг дӀагучадаккхари, и ер хьайна тайпан волга дӀахайтари. ТӀаккха ер ланкар вала ва яхаш дола деший маӀан фуд аьнначул тӀехьагӀа, залог вала ва аьлча, ши маӀан да укхун Ӏаламнаха даь. Дера, Ӏакъикъа даь бер хьакхувча тайпара дика хьакхувргдац ер яха маӀан да. Кхы а тхьовра аз аьнна долаш дола къематдийнахьа шафаӀат де пурам лургдац цунна яхаш дола маӀан да, йоах цар. Цудухьа из Ӏакъикъа дар суннат да, деза Ӏибадат да. Ӏакъикъата вай дувцаш дола хӀама гӀурбан дувцаш дола хӀама хила деза. ГӀурбан дувцаш долаш дола хьукам да цун. Из малагӀа даржа дар вай? Диъ хьайба инкалашта юкъера инкал хила йиш яр, етти гамажи царна юкъера хӀама хила йиш яр, кхал а, маӀа а, пхьора а доацаш, Ӏайпа а доацаш, уне а доацаш, лерг даьккха, Ӏург яьккха, ког-ког баь, бӀарг боаккха а доацаш, и устагӀи гази а хила йиш яр. Но дезагӀа дар кӀаьнка ши устагӀа бер, йиӀига цхьа устагӀа бер дезагӀа да. Бувш хилча а, шу даьнна болаш бола ка, муӀаш йоаккхаш бола кӀай ка бер дезагӀа да. ТӀаккха из биъ бийна тӀехка хӀама кагъеш доацаш, тӀехка хӀама кагъеш доацаш. Из деррига дикка кхехка а даь, шийна деррига сагӀа хинна дӀадалар дезагӀа да. Деррига сагӀа хинна дӀадалар дезагӀа да. Но амма бакъда кхаь даькъе Ӏа дийкъа-дийкъа, цхьа дакъа дӀа а дихьа, сагӀа хинна дӀа а денна, цхьан дакъах нах хьачубийха, мовлат дийшийта, вож шийна цӀагӀа яа хӀама яа, иштта дита а мегаргда. Шин даькъе дийкъа-дийкъа, цхьа дакъа наха дӀа а дихьа, цхьа дакъа хьачубийха, яа хӀама йита, иштта къоастаде а мегаргда. КертегӀа дар фуд, из Ӏакъикъат хьадари, цу тӀера цхьа кусок кена а сагӀа хинна ялари, цхьа кусок кена а сагӀа хинна ялари. ТӀаккха кӀаьнка маӀача бера ши устагӀа бер дезагӀа да аьлар-кх вай. Ну, цхьа устагӀа бийча а Ӏакъикъат даьргва хьо. Цхьа устагӀа бийча а Ӏакъикъат даьргва. ТӀаккха ворхӀлагӀча дийнахьа хьадар дезагӀа да из, ворхӀлагӀча дийнахьа из хьаде аьттув ца хуле, дийтталагӀча дийнахьа хьадар дезагӀа да, дийтталагӀча дийнахьа аьттув ца хуле, 21-гӀча дийнахьа из хьадар дезагӀа да. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дӀайолхаш йола ханаш ма кхы белгалъяь яц. Вот уж кхо кӀира чакхдаьнначул тӀехьагӀа дӀахо дӀайолхаш йола ханаш ма кхы укх дийнахьа де деза аьнна кхы дӀахо белгалдаь дац. Цунна из Ӏакъикъат де дезаш вар малув аьлча, цу бера нафакъат лоаттаде дезаш вар. Да, нагахь да дийна вале, таро йолаш вале, дийна вац, шийга таро яц, къе ва, даь-да ва, масала, уж кхоабаш тарца, е цо, е да вац, е таро яц, е бер кхаба нанага таро, нана йоал из бер кхоабаш цо. Но амма бакъда цу берий ший хьатӀадоагӀаш пенси хӀама хул, цу тӀера де бокъо яц цар Ӏакъикъат. Да, яа хӀама йоацаш хана-м кхаба а барзкъа эца бокъо ма йий цар цунна, но Ӏакъикъат цу тӀера де бокъо яц цар. ХӀана? Ӏакъикъат де дезаш вар из бер кхоабаш волаш вола кхы а саг ва. ТӀаккха из, цун дас а, нанас а зӀамига волча хана укхун тӀера Ӏакъикъат даь деце, тӀера далац из цунна шийна. ДӀа ше воккха хинначул тӀехьагӀа шийна из Ӏакъикъат юха хьадар суннат да цунна. ТӀаккха латт уж да цар хьукмаш, АллахӀа тавфикъ лолда, Дала беркате долда. Цу Ӏадийца суннаташта юкъера хӀара дар дий, чӀоагӀа лерхӀаме долаш, де дезаш долаш. Цу хӀара дар Ӏа хьадаьчул тӀехьагӀа дунен чу а, къематден чу а цу берий вахара, цун даь-нанна чӀоагӀа роль играть деш долаш дола суннаташ да уж. ХӀара ден зем боахаш наха дӀадихьачул тӀехьагӀа боккха пайда боаболаш. АллахӀа тавфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.